Hayi ayinaba uVuyokazi Nciweni akazilumi ngokubethuna saze sathetha ngomntu yaphela gunqu iveki sana silijija igama lakhe. Molweni yinda namkela kuMamgobhozi TV. So into enzekayo ke namhlanje sivuke ngathi kusithiwa yi-birthday kaNzulu kwasemini singakhange sibone izinto ezithi happy birthday. Sambona ke epostiwe ku-Instagram on izingane zesithembu but abatsho ba happy birthday. And then ke ngoku uMpumelelo waposta ekunye nonyana wakhe kuKhozi FM, unyana wakhe uSingabakho caba ke bepromota ke ingoma yakhe umoya womdanso. Then wafaka ne-caption ke nyani ethetha ngomoya womdanso. Nabo abantu ke bengena kwi-comment section yala reel reel ke ifakwe nguMpumelelo kanye kula post kaMpumelelo besithi happy birthday kuNzulu. He sabona apho ke hayibo i-birthday kaNzulu but ke uVuyokazi wabe engafakanga nto yena kwizitori zakhe noTata Mseleku engafakanga nto but abantu babe busy besithi happy birthday kuNzulu and babe bemgxeka uMpumelelo bakutheni lento engamfaki uNzulu. Babe besithi abantu hayi kaloku nanithe ulotyoliwe nanithe uya e-UK so uyawishelwa ngabelungu e-UK happy birthday. And then ke ngoku sabona caba bekuplanwa ukwenzelwa uNzulu into ngamaVuyokazi amahle from uFacebook kwigroup ke yefans zikaVuyokazi. So benza iWhatsApp group babezawudonate imali for uVuyokazi kwenziwe ke inoba into ebu-birthday bukaNzulu. Nako kukho impimpi ebiphakla group yaphuma yayonika ii-bloggers oMamgobhozi bakhani hambise bethi nanixela ifans zethu kwenzela abantu bazodonate kanti ke uVuyokazi caba ebengazi into ngalento ibiza ba yi-surprise kuye. So hayi ke oMamgobhozi bofaka nabo ke kwi-pages zabo on Facebook. Hayi ke shame uVicky wa disappointed uba yo i-surprise i-ruined uVuyokazi bengayazi kwalento. Wabhala ke nepost uVicky eshwabula bayo abantu bayathanda ufuna i-attention bekusenziwa into enhle kusenzelwa uNzulu. And then ke ku-Facebook yabivela noba ingathi beqokelwa imali for uVuyokazi ba elahlwe nguXolani kwathi hayi bethu nani before i-birthday kaNzulu, only to find out ba ayiyo kwa i-birthday kaNzulu namhlanje i-7th of November. I-birthday kaNzulu caba ibinge-2nd kaNovember. Nge-2nd kaNovember ke sana ingathi ngalamini beqalisa uphumya isigaxa zikaXolani. So khange sikwazi nothi pay attention kwinto ye-birthday kaNzulu. I'm sure noVuyokazi khange abe nayo na chance yoba kube kupostwa into ze-birthday kaNzulu because bekukhitshwa ama-files besibhizi sana sixoxa izigaxa zikaXolani. Bekusablame uMpumelelo ba ubhizi ufakana noSingabakho akatsho ba happy birthday kuNzulu kanti ayiyo ne-birthday kaNzulu kanti nange-2nd kaNovember leyo ke ngokuba i-birthday kaNzulu andikhumbuli ndibona nto ebifakwe nguMpumelelo nobenqina kwawufakwa nto. uMpumelelo kaloku sana kusenzeka ezazi zinto bezisenzeka and eyazi ukuthi abantu bayathanda uthetha bafuni nix ngento edibene noVuyokazi. Sithi happy belated birthday ke kuNzulu bethunani apha kwaMamgobhozi. Enkosi kakhulu ngokuthi nibukele le video. Khanetshoni niba nicinga ntoni ngayo. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.